Al Cavaleroi della Pazzo by Julio Boggi. Read in Esperanto by Aaron Chapman, Vancouver, Canada, november 2006. Cavalliroi del Tutmonda Pazzo, Kuncora Soleno Salutas Mivin, Superombru vin Trans Enobla en Labor de Comenzo Gisfin. Vana Pregio del sempatre Bushoi Vidvina Funebro Patrina Dolor, Muta Veo El sub tombai Plushoi, de fratto e mordita in un schwebas al cor ho auscultu la martiran psalmon tre orfe gi plora sen bruo del mond gi inspiru vin por planti palmon del pazzo tutmonda monda kai bella estont cavaliro e del tutmonda pazzo jam nun fantomadas la nova milit Anta pazza e soilo e laminazzo ien scuas la pugnoin cun vengio ca spit. Por canono e la patrino in ascas, ca oni educas la filo por mort nun ancora la maliz in mascas, sed balda la vivon su focos per fort. Monstra e mano e cirlas la viv maron preparas abismo in su blaondo crest, fora fulma vertas la homaron, pri nova taifuno, pri sanga tempest. Cavaliroe del tut monda pazzo cirasu la coron per firma concord, del cabana budo gis palazzo per ago e homamae predicu pri lord la cicatro in del militae vundoe curat super brava ca in nobla sinten. Vian ligon en la corae fundoe sigelu consento cun frata man prem. Via celo estu fest preparo, ne por la moment, sed por longa iarcent. Ciam vin benante la homaro festenos la patson, en nova sent. End of poem. This recording is in the public domain.